Okwatsirwe ni Kahigwa Saturday ow'emyaka 45, omutuura w'ekyaro kya Kyakajaja omu tauni kanso ya Kakabara kandi omwana oteirwe akasherekwa omu nju okuhitsya obu atandikire kujunda yaamanywa nka Mutegeki Saturday ow'emyaka 10. Akakuteerera hi? Agamba ngu siringi 10. Ngu okaiba 1000? Omwana aizire kucungurwa bwanyima ya ishento kugambira aba famire ya nyina ngu omwana ari omu mbeera mbi kandi ngu bamusherekire omu nju ariyo naajunda. Obu nagiireyo, omwana bamureeta, musuukuraho murora. Mukaguza akaba ki ngu akava omu busero. Hati nabagamba obujanjabi ngu itwe nitumujanjabira hanu, ngu bataireho oburyo bw'okumujanjaba. Tujumirire omuzaire ogu habw'ekikorwa ekibi eki eki yakozere omwana. Hakuba omwana ali mu burumi obwingi, nyowe nyenyini kalimu kagamba mpikireyo hairwabo, narora obusaasi bw'omwana alimu. Kyonka ekirungi poliisi omuzaire ogu emukwasire. Keti Kabagenyi, nyina w'omwana naagira ngu akasigaho omushaija ogu ahabw'obutabanguko omu ka yaabo. Nyowe kuruga mu musaija ogu tukagira obutaikiranganiza, ali murwaire, arwaire oburwaire bw'akahuka, nyowe ntarwaire. Atyaho nkwata omuhanda nkora ki? Ndugayo. Lambert Ahimbisibwe orikukurira woodi y'abaana ahari Kyegegwa Hospital ahu omwana ogu ariyo naatunga obujanjabi naagira ngu bariyo nibakora ogwabo okureeba ngu omwana ogu yaatereera. Then kutwagiire omu kintu eki turikweta physical examination ninga shi kukwata aha mubiri gw'omuntu okeetegyereza ahu arikushasha, niho twashangire aine ekironda ky'amaani munonga munonga aha kibunu ekya buryo. Ekibunu ekya buryo kyona haihi tikiriho. Omusaija ogu hakire bamusibe, bookye omwana wange. Basibe omwana wange bakamunsemeza habwe obusaasi obu. Abeebembezi n'ab'obugabe bw'abaana baajumirira ekikorwa eki. Abazaire kutocharinga abaana, abasaija kutocharinga abakazi baabo, ebyo ebikorwa bibi muno muno kandi nitubijumirra. N'enyimaho obwire obwahwaire mu myaka nk'ebiri enyima, naho omuzaire bwa mugombororemo ey'omu Kyegegwa district muno akookya omwana, omwana owe nawe akaba aliise. SP Vincent Twesigye, omugambirizi wa pooriisi ahabwa Rwenzori West yaahamya amakuru aga arikurabira aha mukura gwa WhatsApp. Gashakwa Philip Murangira.